Ago! Kaleb, ngasay gabi. Ago, salam mau ka. Terus do songoni. Salam mau ka. Olo, alay ngasay gabi. Aha na masa? Segaon nga hudok unang ijama. Salam mau ka. Terus do songoni. Oke, ngasay bay. Si Caleb manega mem-memmu. Dang holani, yalang es krim hu, sip-sip masuk tu kamar hu, jala dicoreti buku endekku. Salam mau disika. Sophia, ay dingot todo petahe aha salam. Dang hu payas kamar hu, dang hu karejoy PR hu, jala dang hu susi piring. Mal dokan mangingot hasalata sadiri. Alai disolsoli hodoi. Di boto hodo aha na diulahon Jahoba molo tapabua hasalata tu ibana. Di Efesus 4 ayat 32. Di pabua molo debata manesa dosata. Sophia, dia tu si hodo lapatanion. Salam mau daka. Olo Kaleb dang pola bohai. Molo songonok kamu, lasian marohani Jahoba. Sedona mambain sursaron sude. Aguh, mate meta.